güncel konulardan birisi olan horlama hem sosyal olarak insanları rahatsız eder hem de fiziksel yönden bir takım rahatsızlıkların neden olması yönünden önemli bir konudur. Atlatılmaması gereken bir konudur. Horlamaya neden olan başlıca faktörler nelerdir diye belirtecek olursak, fiziksel nedenlere bakacak olursak öncelikle burunda kemik eğriliği dediğimiz nazal septum deviasyonu horlama nedeni olabilir. Burunda et büyümesi, konka hipertrofisi diyoruz, geniz eti, aynı zamanda ağız, boğazla ilgili olarak küçük dil büyümesi, küçük dilin iri olması, yumuşak damakta sarkma olması, çene yapısı bozuk olması, doğuştan veya sonradan travma sonrası olmuş olabilir. Bir takım faktörler horlamaya neden olabilmektedir.